1905 азы ӕвдӕм январь Хуссар Ирыстоны ногдӕр историйы баззад куыд тугӕйдзаг цыппурс, афтӕ. Уӕд фӕндзӕм январӕй ӕхсӕзӕммӕ ӕхсӕвы Гуырдзыстоны афтӕхуыйнӕг милицийы дӕлхӕйтты ӕхсӕзминон къорд ӕд куыйтӕ ӕмӕ хӕстон техникӕимӕ сусӕгӕй ӕрбафсӕрстой Цхинвалмӕ. Ленины кӕроны сӕрдыстӕм хӕу корпусмӕ. Сывӕллӕттӕ цыдӕр тыхстысты райсом раджымӕ куы сыстадтӕн, нӕ хъусын звуктӕ. БМП-ты, БТР-ты хъӕр фехъуыстон. Фӕтыхстӕн мӕхӕдӕг дӕр мӕ сӕрыхицауӕн зӕгъын, афтӕ зӕгъын, фехъуыстон мӕ, дам, неужели афтӕ уыдзӕнис? Дӕ ралыгътӕн, мӕ райстон иу чугунный остимӕ райдыдтон хойын адӕм, ирон адӕм сыстут уӕлӕмӕ. Ирон адӕм ӕрбалӕбурдтой нӕ сыстут уӕлӕмӕ мӕ суанг жилмассивион кафтӕ тъупп-тъупгӕнгӕ ралыгътӕ мӕ адӕмы хъал кодтой. Окружени нын сарӕзтой, цыдӕриддӕр нын сӕйраг бынӕттӕ уыдис, хӕвдон нын бацахстой, цӕмӕй мадӕр хъуамӕ нывисӕм, мадӕр ӕддӕмӕ хизӕм. Мӕ сӕ фӕндыди, цӕмӕй нӕ ополченцты ӕхстаиккой, мӕнӕ цихӕйтӕ ӕппӕрстаиккой, хӕй сӕ фӕндыди. Сӕ овчаркатимӕ ӕрбацыдысты, даже милицӕттӕ. Сӕ иуӕджы иу пъагон уыди, иннӕйы та иннӕ пъагон уыди. Хӕдзӕрттӕ сыгътой, хицауадӕттӕ сыгътой. Мӕн ахӕм ӕрдзон ресторан уыди, мӕ уый диссаг фенӕн уыди. Рагӕйдӕр кӕй хонын, чидӕр афтӕ нӕ саразин. Кӕрдзынтӕ уыдысты иууылдӕр зӕххы афтӕ. Сӕ наркоманы шприцтӕ, шы поликлиника, детский поликлиника, уый дӕр афтӕ. Горӕты сӕйраг уынгтӕ кӕм иу кӕнынц, уымыты нӕ хъайтартӕ, хъӕбатыр лӕппутӕ райдыдтой аразын баррикадӕтӕ, арызтой афтӕхуыйнӕг Молотовы коктейльтӕ. Автоматты хстытӕ сарӕхдӕр сты, изӕрырдӕм фӕзындысты фыццаг амӕттӕгтӕ ӕмӕ цӕфтӕ. Уӕдмӕ дӕр бӕстӕмызмӕлд кодта, алыгъуызон диссӕгтӕ цыдис, фӕлӕ адӕм сӕхиуыл хӕцыдысты. Нӕ фӕсивӕды урӕдтой нӕ куырыхон адӕм, хӕуцы адӕмон ныхас, фарастӕм полк дзырдтой афтӕ: ма фӕрӕдиут, ма фӕрӕдиут, ма фӕрӕдиут. Уыцы рӕстӕджы суанг ма хӕуйас дӕр банымадтой мӕ иу ирон адӕймагмӕ хаудти 200 гуырдзиаджы. Ӕмӕ сӕумӕй дӕр тӕрсын кодтой, зӕгъгӕ, мах бӕрцӕй стӕм цъус, мӕ сын ницы нӕ ракӕндзыстӕм. Хӕуый дӕр сӕ урӕдта, цӕмӕй ма фӕрӕдыдаиккой. Ӕхсӕвы куы рбацыдысты, уӕд рынчындоны бетъиртӕ ӕхстой. Уӕды рӕстӕджы ӕз уыдтӕн рынчындоны. Мӕ цыппӕрӕм, мӕ фӕндзӕм уӕладзыджы ничиуал баззад, йодӕм иуылдӕр ацыдысты, куыддӕрты-куыддӕрты ахъуызыдысты. Ме мах райсом базыдтам, зӕгъгӕ, дысон горӕт байдзаг и. Мӕ хстой мӕ лӕппутӕ ӕрмӕст автоматтӕ сӕм уыди, сӕ къухты афтӕмӕй лӕууыдысты. Ме дзыргъсеуккаг чызгимӕ ӕз баззадтӕн рынчындоны. Мӕ мохӕн нӕ рудзгуытӕ ацырдӕм цыдысты, мӕ цалынмӕ бетъиртӕ фехстой мӕ нӕ пъолотъайыл сӕмбӕлди, уӕдмӕ мах пъолотъайӕ никӕдӕм ацыдыстӕм, мах ма баззадыстӕм цыппӕрӕм уӕладзыджы. Хъӕуты чызг уыди Туатӕй. Йӕ ном ын нал хъуыды кӕнын, мӕнмӕ гӕсгӕ Марина хуынди. Уӕддӕр фӕндӕгтыл ӕрлӕууыдысты мӕ адӕмы рахизын нал уагътой Гуырдзыстоны рдыгӕй. Мӕ йӕм ӕрцыдысты йӕ бинонтӕ сӕ машинӕйыл йӕ лӕгимӕ. Мӕ сын уӕлӕ тъикъы сӕ машинӕ гуырдзиӕгтӕ байстой мӕ сӕ фӕстӕмӕ ӕрвыстой. Мӕ чызг дӕр баззади мемӕ, мӕ махӕн ахизӕн никӕмӕн никӕдӕм уыди. Ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, куыд уыдзӕн, цы уыдзӕни. Цымӕ райсомӕй бӕстыл ныхъхъӕри, зӕгъгӕ, горӕтмӕ гуырдзы ӕрбацыдысты, горӕт бацахстой ӕмӕ хъӕуы фӕсивӕд дӕр ныггуылф кодтой. Мӕ дзы хоцы рӕстӕджы нӕхирдыгӕй рацыдысты уӕртӕ ксуисаг лӕппу Цӕндиаты Алымбег, Габойты Бури ӕмӕ Томайты Лёва. Мӕ уӕртӕ Леуахийӕ куы рацӕхызтысты, уӕд сӕ хӕуырдӕм фехстой мӕ, хӕум амардысты Цӕндиаты лӕппу ӕмӕ Габойты лӕппу. Ӕмӕ Томайты лӕппуйӕн та автомат трассирующий нӕмгуытӕй йӕ хуылф иуылдӕр скарста мӕ рынчындонмӕ бахаудти. Мӕ сӕ рынчындонмӕ куы баластой, уӕд мит уыдис ӕмӕ мӕрдты дӕр уырдӕм баластой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ мохбынмӕ рхызтыстӕм ӕмӕ мит тугӕй сӕрхъулон дарддӕр ахизӕнтӕ нӕ уыди рынчындоны разхауи бӕрц адӕм ӕртӕмбӕлимӕ адӕм лыгъдысты, чи туг дӕттынмӕ, чи цӕмӕ, чи цӕмӕ. Лёвайыл сапъироца кодтой ӕмӕ тӕхмӕ фыдтӕй фервӕзти, фӕлӕ иннӕ дыууӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фыццаг мӕрдтӕ уыдон уыдысты. Гуырдзиаг милици рахгӕдта фӕндӕгтӕ, бацахста сӕйраг централон хай. Дыкъахыг сырдтӕ горӕты цӕрджытыл ардыдтой куыйты, надтой сӕ. Афтӕ сӕм каст, ӕмӕ уымӕй ирӕтты фӕтӕрсын кӕндзысты, фӕлӕ ирон лӕг уыдӕттӕй никуы тарст. Хъуыди сӕ стыр политикӕ. Ус мӕ лӕг, значит, ус уыди сылгоймаг Тедеты Зара, мӕ лӕг гуырдзиаг лӕг уыдис Никоришвили. Мӕ йӕ сывӕллон та хуынди Пъатъа мӕрдты рухсагӕн. Исастайав семӕ уыдысты мӕ кӕрӕдзи-иу хордтой мӕ. Иу хай тъекмӕ ссыдис, седмӕ, эредмӕ ссыдис мӕ уым посты нуӕзтой, мӕ иу нын бадардтой. Мӕ сӕ хъуыди ахӕм политикти карст у. Хай йӕ усы ноджы хъуамӕ тынгдӕр хъыгдара. Иу цалдӕр хатты фӕнадта мӕ фӕстагмӕ загътой, ин дам дӕ усы куы нӕ уӕд дам дын дӕхи амардзыстӕм. Сауи та сӕмӕ хъуыди, сӕмӕ афтӕ зӕгъой, что ай кӕс ирон гуырдзиаг ӕсмой кодта мӕ ирӕтты амардтой. Уыдис, хъуыдис сӕ, цӕмӕй ирӕтты ӕхсой мӕ сӕ ӕхсой мӕ нӕ лӕппутӕ цъусӕй-цъусдӕр кӕной. Сарӕзтой самодельный хсӕнгӕрзтӕ, пугачтӕ сӕ хуыдтой. Мӕ сӕм хӕй бафтыди, мӕ йӕм хӕй радтой Хаусы Никоришвилимӕ. Мӕ осмӕ дӕ усы фехс. Мӕ йӕ куы ныддардта Хаусы пугач, уӕд фӕтарсти, ма афтӕ ласта къух. Мӕ фӕстийӕ сывӕллон авдӕн уыдис, мӕ сывӕллоныл сымбӕлди. Мӕ Хордӕм ӕркӕныны бӕсты схастой Эредмӕ мӕ февдыстой, мӕнӕн, дам, ирӕттӕ сарӕзтой. Уыдонӕй сӕхӕдӕг зыдтой, фӕлӕ мах нӕдӕр зыдтам, чи уыди марӕг. Мӕ уый фӕстӕ кодтой Гурмӕ, хевӕд къухдариуӕггӕнӕг нын уыди генерал Цагулов. Мӕ уый Гурмӕ ныццыди мӕ ныма удгас уыди сывӕллон, афтӕмӕй уже BBC радӕттой, ирӕттӕ, дам, амардтой фарастмӕйзыд сывӕллоны. Мӕ рачахстой уыцы бон третье январы хӕлдӕн. Рацахстой Туаты Тимойы сывӕллоны тыххӕй. Мӕсты голодовкӕты фӕсте рауагътой, фӕтайнаг ӕрцахстой. Мӕн тынг ӕвзӕр арӕзтой, тынг надтытӕ, диссӕгтӕ. Даже йын фӕстагмӕ предлагать кодтой. Хӕзардом дын ратдзыстӕм, ӕхсадом дын ратдзыстӕм, куыстом дын ратдзыстӕм, курорттӕм дам дӕр витдзыстӕм, дам. Ӕрмӕст афтӕ дзӕхстой, ды амардтай сывӕллоны. Уымӕ нӕ къамиры ныхъхъӕр уыдаид, что ирӕттӕ сты марджытӕ, ирӕттӕ сты неучтӕ, ирӕттӕ сты нӕ хъомылтӕ, ирӕттӕ сты нӕ гъдӕуттӕ. Афтӕ сӕ фӕндыдис, ӕмӕ нӕ афтӕ радӕттаиккой нӕ къамиры. Иннӕ лӕппутӕ схӕцыдысты ӕмӕ стыр тохтӕ, стыр диссӕгты фӕстӕ сӕ горӕтӕй асырдтой фӕстӕмӕ. Мемӕ цы чызг хуыссыдис, уыцы чызджы ӕз нал федтон. Уыцы рӕстӕджы йын йӕ бинонты сӕ машинӕ сын куы байстой ӕмӕ сӕ куы арвыстой, уӕд ходон фӕнадтой сӕ тынг ӕмӕ Азербайджаныл Дзӕуджыхъӕумӕ алыгъдысты. Ӕндӕр ацӕуӕн никӕуылты уыди Цӕгат Ирыстонмӕ, уыдон дӕр уынгӕджы уыдысты. Ӕмӕ йын йӕ тиуы та гуырдзиӕгтӕ бакодтой ыскъӕтӕмӕ хъомӕхсӕвы амардтаиккой. Мӕ цыдӕр гуырдзиаг лӕг уыдис, йӕ цӕрӕнбон бирӕ кӕд абон дӕр удыгас у, мӕ сусӕг ӕхсӕвы рауагъта. Ӕмӕ мӕнӕ Эридӕй хум дӕлӕмӕ цыдӕриддӕр дыргъдӕттӕ уыдис, уым бӕлӕсты хсӕв ӕрбацыдис, ӕрбахъуызыдис мӕ, куыддӕр тъекъе ӕрхъуызыдис мӕ, райсом ӕрцыдис, уый уыдис ӕртыккаг бон, уыцы хабӕртты фӕстӕ ӕртыккаг бон, ӕмӕ уыцы Туаты чызджы ракодта ӕмӕ хауылты нӕхиуылты Дзӕуджыхъӕумӕ цыдысты. Уымӕй фӕстӕмӕ ӕз бирӕ фӕгуырдтон, фӕлӕ йын йӕ ном дӕр чи зоны Марино дӕр нӕ хуыйны, нал ӕй бахъуыды кодтон. Фӕлӕ дзы уыдис тынг стыр хабӕрттӕ. Тынг ӕвзӕр уавӕры уыдысты уыцы агъуыстытӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ фылдӕр уыдис наркомантӕ, сӕ 99%. Цы 1% ма дзы ахӕм, кӕдон расайдтой сӕхицӕй хорз адӕм уыдис, уыдон сӕ дзаумӕттӕ ластой ӕмӕ адӕмӕй куырдтой, милицӕйы дарӕсы нӕ уыдысты, ӕмӕ адӕмӕй куырдтой, ӕмӕ сын чидӕртӕ устытӕй дӕр тӕригъӕд кодта, бирӕтӕ дзы бынтон наххосджын адӕм уыдысты, дӕлӕ Ныгуылӕн Гуырдзыстонӕй бирӕ рӕттӕй ӕмӕ бирӕты Цӕгат Ирыстоны уылты ӕрвыстой, цӕмӕй ацырдыги сӕм моцы кӕнӕ сӕ мочи амардтой, уый тыххӕй бӕстыхӕйтты дӕр бацыдысты, бирӕ документтӕ хастой, сӕ къухты бафтыдысты, ахӕм наркотиктӕ арӕзтой, се шприцтӕ иууылдӕр уыдысты хӕуцы рӕтты, уӕлӕ ӕрбахизӕнты. Хӕуцы рӕстӕджы ма ӕрцыди ахӕм цаумӕ, нӕ хъӕуккаг лӕппутӕй цалдӕр ӕрцахстой ӕмӕ сӕ фӕнадтой, ӕмӕ дзы иу афтӕ тынг фӕнадтой, ӕмӕ йӕ сӕрызонд куыддӕр фӕци. Ӕмӕ иу йӕ сӕрызонд схӕццӕ и. Мӕ йӕ бинойнаг къахеттаг чызг уыдис, иу лӕппу сын уыдис, тынг хорз бинонтӕ уыдысты, ӕвӕццӕгӕн, хуызӕн уарзондзинад Азаумӕ Таймуразӕн дӕр нӕ уыди, афтӕ кӕрӕдзи уарзтой. Мӕ сылгоймаг йӕхи бар нӕ уыди, мӕ лӕгӕн йӕ сӕрызонд афтӕ фӕхӕццӕ и, мӕ йӕхи усы фӕрӕтӕй йын йӕ сӕр ныццавта. Ӕмӕ ма йӕ уды мидӕг уӕлӕ тъекъи уынг ӕрхӕццӕ кодтой, фӕлӕ йӕ тъекъӕй мидӕмӕ не рбауагътой неформалтӕ. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы хицауады хӕдзӕртты байдзаг сты, алы рӕтты байдзаг сты, ӕмӕ ма сфӕлхат кӕндзӕн тынг бирӕ документтӕ хастой, архивон документтӕ дзы фесӕфтис, музейӕ дӕр бирӕ цыдӕртӕ хастой. Гьер ма уый фӕстӕ афтӕ дӕр фехъуыстам, зӕгъгӕ, облхӕсткомы бӕстыхай куы басыгъди, уӕд йӕ пъадвалы разындис цыдӕр нӕлгоймаджы стӕгдар дӕр. Мӕ чи зоны, чи зоны, уӕды рӕстӕджы ироны дӕр амардтой, мӕ хӕм пъадвалы дӕр баныгӕдтой. Ӕмӕ йӕ агурӕг дӕр нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ хӕццӕ дуг уыдис. Мӕ бирӕ бӕрӕгӕй сӕфтытӕ ис Ирыстоны фӕсивӕдӕй абон дӕр кӕй нӕ зонӕм, ахӕмтӕ. Мӕн хӕуцы диссаджы хъуыддаг хӕуиос мӕ мӕ зӕрдӕйы мидӕг иннӕрдӕм ахызтис ӕмӕ йыл сӕвӕд ӕмдзӕвгӕ дӕр ныффыстон. Ирыстон, куыд мӕрдвынӕй бадӕ ды уыцы хсӕв-бонмӕ, дӕ зӕрдӕ кӕрдынмӕ куыд цыдысты кардӕй, фӕдисвӕд цӕмӕннӕ хъӕр кодтай фӕдис, ӕви дӕ хъӕлӕс фӕсусау ныццис? Нырма сын ӕркасты сӕ фӕлурс цӕсгӕмттӕм, сӕ табӕтты мидӕг ӕдзынӕг хуыссынц. Хуыссынц нын ныр фаззон ӕфсымӕртау иумӕ, сӕ риутыл та Иры тырыса хӕссынц. Уый ныффыстон фыццаг мӕрдты тыххӕй. Ирыстоны хъайтартӕн бантыст сӕрибар кӕнын горӕт нӕрхонгӕ уазджытӕй. Се мрӕнхъ хъӕбатырӕй фӕлӕууыдысты сылгоймӕгтӕ дӕр. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕнӕ бынтон ӕрӕджыйы Ирыстоны сылгоймӕгтӕ уыдысты нӕлгоймӕгты разӕй. Уымӕн ӕмӕ иуӕй уыцы стыр тугкалӕн хӕстытӕ нӕ уагътой, иннӕмӕй гуманондзинад ӕвдыстой, уӕддӕр сын тӕригъӕд кодтой ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ ӕрвыстой. Иннӕрдыгӕй та нӕ лӕппуты фарсмӕ иуылдӕр уыдон лӕууыдысты. Ӕмӕ сын алцӕмӕй дӕр ӕххуыс кодтой. Ӕз мӕхӕдӕг бирӕ сылгоймӕгты зонын, кӕцытӕ ӕхсӕнгӕрзтимӕ дӕр лӕууыдысты ӕмӕ хъахъхъӕдтой Ирыстоны зӕхх. Адӕмон ныхас дӕр уӕды рӕстӕджы бирӕ куыст кодта фӕсивӕдимӕ, стыр куыст кодта. Мӕ фарастӕм полк ӕндӕр стыр фыдӕбонт исӕуцы хъуыддаджы, уымӕн ӕмӕ уыдон цыдысты фӕсивӕды раз. Уӕддӕр зоныс ирон лӕгӕн, ирон лӕппуйӕн йӕ тӕфтуг. Мӕ уыдон раздӕр-иу сарӕзтой пълӕнттӕ, раздӕр-иу загътой, мӕнӕ херын хъуамӕ афтӕ саразӕм, херын та мӕнӕ афтӕ саразӕм. Ӕмӕ хӕудон фӕстӕ цыдысты, уымӕн ӕмӕ фарастӕм полкы ахӕм сылгоймӕгтӕ уыдис, ахӕм сылгоймӕгтӕ, ӕмӕ уӕды хицауадӕй нӕ тугкалдӕй кӕй баззадысты, уыцы гуырдзиӕгтӕ уыцы рӕстӕджы ахӕм бынаты чи уыдысты, хӕудон уыдысты уыдон фӕрцы. Уыдон сӕм лӕппутӕ вналын нӕ уагътой, фӕлӕ сӕ сӕхӕдӕг сӕхи хъаруйӕ, сӕхи бирӕтӕ дзы сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг нӕмгӕ дӕр фӕкодтой. Уыцы хъуыддаджы Косты Ленайӕн ӕмбал нӕ уыди. Ӕз ӕй хъуыды кӕнын, ӕмӕ Гуырдзыстоны сессия цыди, ӕмӕ фарастӕм пъолкӕй цалдӕр сылгоймаджы комкоммӕ уырдӕм ныццыдысты, ӕмӕ цы хабар цыдис Ирыстоны, куыд кӕнынц, цытӕ кӕнынц, уыдон дӕр радзырдтой уым сессияйы рӕстӕджы. Ирыстоны сылгоймӕгтӕй хӕцӕнгарз нӕ арӕнтыл чи слӕууыди, уыдонӕй иу уыди Цоциты Зара. Цоциты Зарайы стыр фыдӕбӕттӕ ӕмӕ лӕгдзинӕдтӕн абон зыны саргъ кӕнӕн у, уымӕн ӕмӕ бирӕ нӕлгоймӕгты йӕм тӕхуды дӕр бакӕндзини йӕ лӕджыгъӕдмӕ. Рӕстӕг цӕуы, дуг ивы дуг, фӕлӕ никуы уыдзысты рох уыцы азты цаутӕ, уыцы хъӕбатырты нӕмттӕ, кӕдон сӕ цард радтой Ирыстоны сӕрвӕлтау.